Ymlaen, mae'n dod i Celwy. Baines. Mendes di hwn. Roesiad ddifn i mewn tuag at Williams. Beniad! Drwy rwyd i hun, dwi'n meddwl. Gan Aled Williams. Y groesiad yn un wych gan Paulo Mendes. Mae Williams i sgorio. Dyna'i marc i Aberystwyth. Neu drwy rwyd i hun gan Aled. Jenkins yn brasgamu mlaen i hanner Gaernarfon. Chodi fyny tuag at Rickett. O, mae Williams di llithro. Gyfle i Richie Rickett. Arbediad wych gan Ramsey. Yna gyfle i ddyblu'r mantais i'r asgellwr ifanc, ond Ramsey i radwy i'r cofis. Bradley yn adennill ymeddiant. Darren Thomas ar ergyd! Yn fflachio dros y trawst. Mae'n nhw'n dweud bod Roberts i cael i fraich arni. Fan yma'n bell o'r nod gan y cofi Messi. Darren Thomas. Wnaeth eto chwilio y letraws ag at Breeze y tro 'ma. Breeze i cefn i Wes Baines ac gyffyrddiad yn drwm. Ar draws ag at Sam Jones am dacl. O'r safon ycha gan Ilan Hughes. Yn y gêm gyntaf i Aberystwyth. Oedd y rhaid o amserio na berffaith a mi nath o. Mendes, mlaen i Williams sy'n troi i Ryan Williams. A'r bast i mewn i lwybr Paulo Mendes, heibio i Brookwell. Am yr eildro i Mark Williams. Williams ar ergyd! Yn dyblu mantais Aberystwyth. Mendes yn ei chanol i. A wedyn yn ryddhau Mark Williams sydd wedi rhwydo i 5 gol o'r tymor. Na res o chwaraewyr yn disgwyl am y bêl. Sam Jones yn gry, ond mae'n disgyn i Noah Edwards. Gyfle Gaernarfon efalla. Edwards, opsiynau'r chwith, ond yn mynd i hun yr ergyd. Ddim yn trefferthu Conor Roberts. Matthew Jones i chymryd ti. Jenkins yn pwyntio ddill ym angen i. Mendes erbeniad. O ma Ramsey di gollwng i droed Mark Williams. A wneith am sgorio gol haws tymor yma. Ail o'r noson i'r capten. Trydydd o'r noson i Aberystwyth. Y triffwynt yn ddiogel rwan. Clark ymlaen i Jones. Dan bwysau gan Jenkins. Mae'n troi Jenkins. Mae ceisio ryddhau Breeze i cefn i Wes Baines. Roedd Baines i droed iddi. Breeze yn taro rwyd ochr. Mi oedd yn ongl dyn. Tyn iawn i Jamie Breeze. Darren Thomas yn fyr i Edwards. 4 munud cael ei chyfnegu. Thomas chodi fyny tuag at Evans. Phillips yn clirio. Ddim yn dda iawn. Brookwell. Ymlaen i Breeze. Dy ddim yn cam sefyll. Jamie Breeze yn tarannu'r ergyd. Yn bell dros y trawst. Noson fel wedi bod i'r cofis heno. Gavin, o'ch angen perfformiad mi gafoch chi'n hyn yma? Do tan, met, gathon ni perfformiad ardderchog. Dod o 3 hogia newydd i mewn. A gem galad iddyn nhw ddod i mewn. A chwarae teg iddyn nhw, o'n i'n meddwl oedd nhw'n ardderchog yno. A fel edys di, perfformiad a mynd adre efo 3 points. Sean, fair to say your team wasn't at the races tonight? Yeah, absolutely. It's probably an understatement, like, to be fair. I know it's difficult at the minute with players missing, but we just had a chat in there again, and no players come back at me. We need to find solutions to the problems. You know, we haven't used it as an excuse, and we're going to continue not to. Okay, they're big misses, but we've got an 11 that are going out there tonight that are capable of getting a result, but I'm taking nothing away from Aberystwyth. They thoroughly deserved it. Ilan, gêm gynta yn uwch gyngor Cymru ac canlyniad gwych i gychwyn? Oedd, canlyniad gwych iawn. Da ni'n gwybod bod hi'n Caernarfon wastad yn le anodd i ddod, ac hefyd efo'r gwynt hefyd, ond na, canlyniad gwych. Triffwynt gwerthfawr an bach o fwlch yn ffech chi ar 3 o dan chi? Ia, blaw i fod yn onas, Mag. Da ni'n mynd edrych tu ôl i ni. Da ni'n edrych i fyny. A dwi'n gwybod os da ni'n curo 3 gêm nesaf, da ni'n ôl i mewn yni. A rhaid i fod yn positif. A rhaid i fi ddeud, dwi'n dod a 1 a 2 hogia newydd eto mewn wrth nesaf. A da ni'n edrych amdani. It's been a tough week personally, to be fair. You know, I'm sure news about that will probably come out soon. It's been very, very tough personally, to be fair, but you know, you can count on it in a sense of, I'll be the first one there at training on Wednesday.
we'll try and find a solution as to how we can go down to Cardiff Met and cause them problems. And yeah, we'll go searching for that point next week.